ברוכים הבאים טייערע אידן צו צווישן אונז נומבער 102 מיטן therapist יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום ר' פנחס. וואס מאכסטו? ברוך השם, getting there. Okay, okay, so לאמיר לאמיר זען וואס מאכן אנדערע אידן. ס'דא אזא שאלה אזוי, please tell me וויאזוי איך קען זיין א רואיגער און צופרידענער מענטש אין די צייט וואס איך ווער annoyed, ווי זאגט מען annoyed אויף אידיש? צערייצט, נערוועז, פון יעדע קלייניגקייט, און איך ווער אויך צעבראכן פון אויך יעדע קלייניגקייט. אויף ענגליש שרייבט ער אביסל מליצה'דיג, I'm being annoyed of every silly thing and sad for every little wound. יא, יעדע זאך שטעכט מיך, טוט מיך וויי, און יעדע קלייניגקייט צערייצט מיך און מאכט מיך נערוועז. און א צווייטע שאלה, צו די צווייטע האלב פון די ערשטע שאלה, איז וויאזוי קען איך האבן סיפוק און משמעות, meaning און satisfaction אין מיין לעבן, אין די צייט וואס איך האב יעדן טאג די זעלבע routine, די זעלבע schedule, איך פיל אז דאס לעבן איז נמאס, boring, נישט נמאס אזוי ווי עקלדיג, נאר נמאס אזוי ווי boring, ס'איז נישט exciting, ס'איז מאנאטאן, ווי מ'זאגט monotonous, און גארנישט איז גענוג גוט, nothing is good enough. עד כאן השאלה. Okay, שיינע שאלה. די simple way פון address ן די שאלה וואלט איך געזאגט אז די ערשטע שאלה לייגט די שואל אראפ א מציאות וואס אונז רופן hyper aroused און די אדער hyper vigilant, די צווייטע חלק פון די שאלה איז וואס מען רופט ביי אונז hypo aroused, meaning די ערשטע איז אזוי ווי מער צו די זייט פון anxiety און סטרעס און אנגעצויגנקייט. ס'הייסט מ'איז לכתחילה לכתחילה אין א אומרואיגע מצב, אינעווענדיג קאכט אזוי אויכעט, און די די קלענסטע זאך גיבט א מיש א טאפ וואס קאכט סיי ווי. דאס איז די ערשטע שאלה. יא יא, 100 פראצענט. אנשטאט זאגן אז ווען א מענטש ווערט נערוועז, annoyed, ווייל איינער האט אנגעצינדן דעם איינער האט אנגעצינדן די געז. ביי אים איז די געז אנגעצינדן, די טאפ קאכט, און קען זיין א געסט מען פילט עס נישט וויבאלד ס'איז routine, ס'איז צוגעוואוינט, אבער ווען עמיצער געבט א מיש, יא געבט ער א מיש אויף עפעס וואס קאכט און זידט סיי ווי, יא דאס יא דאס איז פשט אין פסוק? Okay. יא. אין אנדערע ווערטער דאס אריינקוקן אין די לשון השאלה וועסטו זעהן וויאזוי קען איך זיין א רואיגע און פרייליכע מענטש, מיין goal איז צו זיין רואיג און פרייליך, איך וויל אזוי ווי אראפקומען פון די high level אנגעצויגנקייט און irritation און annoyment וואס איך האב פון יעדע קלייניקייט, און איך וויל אביסל אראפקומען, העלף מיך אראפקומען, how can you help me calm down a little bit, to calmness and happiness, ס'טייטש איך בין צו אויבן, איך בין צו, מיינע antennas זענען צו הויך אנגעצינדן און די alarm גייט אויף פאר יעדע קלייניקייט. איך וויל ס'זאל זיין אביסל שטילקייט און רואיגקייט אין די סיסטעם. און די צווייטע שאלה איז, life איז אזוי boring, איך פיל ווי גארנישט צינדט זיך נישט, א גאנצע טאג איז אלעס די זעלבע זאך, און nothing is good enough, like nothing הייבט מיך אויף, איך בין צו אראפ, איך וויל דאס מיך אביסל מער געבן עפעס א עצה, איך וויל איך וויל זיין מער אויפגעהויבן. so by default בין איך אראפ, און איך דארף. so דאס איז די question, לויט דיין ערשטע שאלה ביסטו by default ארויף, און לויט דיין צווייטע שאלה ביסטו by default אראפ, וואס ביסטו באמת? ס'איז די זעלבע מענטש וואס האט געשיקט ביידע שאלות. יא, אבער רעדט פון צוויי חלקים פון זיך, די זאך וואס איז ארויף. סאו דאס איז מיין שאלה, ווען דו האסט מיר געזאגט די ווארט by default ביסטו, דעמאלטס האב איך געגעבן, that's when I jump up, like וואס הייסט by default איז יענער וואס? can you tell me by default וואס דער מענטש איז? זיין מצב רוח, זיין גיסטע, זיין mood איז נישט גוט, ער איז נישט אויפגעלייגט, נישט צופרידן, אבער זיין, וויאזוי רופט מען עס? דער מענטש איז לעבעדיג אדער פארשלאפן? עס קען זיין ביידע, אזוי מיין איך, איך בין נישט דאס איז קיין exactly וואס איך therapist. try ארויסצוברענגען, דער מענטש איז אדער צו הויעך אנגעצויגן, אדער צו אראפ depressed. Okay, און ס'איז נישט קיין סתירה מיין איך. וואס מיינט, וואס מיינסטו זאגן ס'איז נישט קיין סתירה? ס'איז צוויי סתירה'דיגע מצבים, אין איין פלאץ ביסטו hyperly aware like there is going on so many things in your life, וועגן דעם קען איך יעצט נישט האט דיך enjoy ען יענער די מאמענט. געשריגן און יעצט האט דיך יענער געזאגט אה, דאס וואס דו האסט יעצט געזאגט, דאס איז די צד השווה שבהם, איך קען נישט enjoy ען די מאמענט, meaning די צד השווה פון ביידע שאלות סיי פון hyper arousal און סיי פון hypo arousal. Hyper און hypo? יא, hyper איז ארויף hypo איז אראפ. כ'האב געלערנט צוויי נייע ווערטער היינט, okay. די bottom line פון trauma work איז קומט אראפ צו די צוויי ווערטער. ווייל די צד השווה איז אז די מענטש לייגט אראפ. צווישן ביידע שאלות, די איין שאלה וואס קומט ארויס פון ביידע שאלות, how can I be in the middle? How can I stay engaged with life in a way that I should like it, I should want it, I should I should like, און די צווייטע שאלה זאגט ער, איך זוך נאך מער challenges אין מיין life, life איז צו boring. און די ערשטע שאלה זאגט ער, life איז too challenging, וויאזוי קען איך אביסל אראפנעמען די level פון פון noise און irritation וואס איך האב אין מיין life. די איין שאלה וואס קומט ארויס פון ביידע איז וויאזוי קען איך זיין אינדערמיטן. Okay. So, די ערשטע זאך וואס איך האב געפילט אזוי ווי איך וויל יענעם ענטפערן איז, דאס איז נישט די וועג וויאזוי א מענטש דארף זיין, און און ממילא די ריכטיגע זאך וואס איך דארף דיך יעצט טון, אזוי ווי אונז האבן ארויסגעשמועסט אין די פאריגע episode, איז נישט א עצה like, דו ביסט טאקע okay, דו ביסט אין די וועג וויאזוי די אייבערשטער האט באשאפן מענטשן, אז אדער זענען זיי צו אנגעצויגן אדער זענען זיי צו רואיג, און קום לאמיך דיך געבן א עצה וויאזוי מען קען deal ן מיט די situation. די ערשטע נייעס וואס איך וויל דיך זאגן איז אז נישט אזוי דארף אויסקוקן די לעבן פון א נארמאלע געזונטע מענטש. א נארמאלע געזונטע מענטש דארף קענען deal ן מיט ביידע זייטן. א אנדערע ווארט וואס איך קען דיך אפשר אויסלערנען איז די window of tolerance. די window of tolerance, די פענסטער פון טאלעראנץ. יא. ס'זעט אויס ווי די נאמען פון א play. You know what, לאמיר עס אפשר אנטראגן פאר די חברה. Okay. So די window of tolerance איז א קאנצעפט אז ווי גרעסער דיין window of tolerance איז, אלס בעסער קענסטו deal ן מיט life און זיין engaged אין life און אלס מער אינטערעסאנטער איז דיין life. וואס איז געשענט מיט די מענטשן איז אז זייער window of tolerance איז קליין. לאמיר דיך געבן א example. אויב אונז וועמיר אנקוקן life פון zero ביז 100. ביי zero געשענט גארנישט אין דיין לעבן, ביי 100 האסטו די שווערסטע, most challenging זאכן וואס דו דארפסט face ן. So מ'רעדט נאר אין negative זאכן? Zero מיינט ניין, anything. Anything? Anything. So אז 100 קען זיין אז מיין לעבן איז פול מיט excitement. 100 percent. איך זיץ יעדן טאג מיט יוסף זאב, למשל. מיינסט צו זאגן אז איך זיץ יעדן טאג מיט פנחס? גוט, כ'האב ליב. יא, גוט. א גוטע, א גוטע דוגמא. הלוואי, הלוואי קען איך זיצן מיט דיר יעדן טאג. אדרבה, נו, אפשר טאקע. Okay. איז, לאמיר זען. תענוג תמידי, אפשר, תענוג, נו. פון איין זייט, אדער מען ארויפברענגען יעדן טאג א נייע topic זיך צו טענה'ן מיט, אדער אויב ס'וועט אריינקומען אזוי סאך שאלות, מען דארף מאכן די פראגראם פאר א פאר א daily. ס'ווענדט זיך אין זיי. You know what, לאמיר עס ארויפווארפן אויף די צוהערער. Okay. That would be fun actually. פנחס, לייג לייג אוועק אז דו הייבסט אן זען אז דו האסט א שעה פאר מיך יעדן טאג, I would take it any time. Okay, so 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 נאכאמאל, so פון zero ביז 100 מיינט אז ס'טוט זיך אדער ס'טוט זיך נישט, נישט קיין חילוק וואס? Listen, that's exactly what I am trying to point out. לאמיר זאגן zero געשענט גארנישט, 100 געשענט די most challenging זאכן אין דיין לעבן. און דיין window of tolerance covered איז אויך א ריזיגע window, דו קענסט tolerate ן פון zero ביז 100. Meaning, לאמיר זיך באציען צו די 100, דאס ביסט דאך אזוי דערשראקן. וואס געשעט ביי 100? Like, missiles קומען צו פליען, יא? Like, וואס געשעט ביי 100? יא, די תירוץ איז, יא, דו האסט א window of tolerance, וואס דו האסט כוחות אינעווייניג אין דיך וואס קענען דיך מאכן handle ען די שווערסטע נסיונות. יא, טראכט פון א פון א state leader, טראכט פון א head of state, פון איינער וואס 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 איז א גענעראל אדער וואס וואס פירט אן א country. ער ער דארף deal ן, like, די נסיונות וואס ער האט, די challenges וואס ער האט, פון financial, פון פון safety און security, פון politics, פון אלע זאכן צוזאמען, זענען אויף זייער זייער א הויכע level. און זיין כח צו deal ן מיט דעם פארקערט, דו קענסט זען מענטשן spend ן millions of dollars און כוחות צו קענען זיין די head of state. יא, טראכט וואס די president of the United States דארף deal ן מיט, like, טראכט נאר פון די nuclear box וואס וואס ער שלעפט מיט מיט זיך. יא, און ער וויל עס און ער דארף עס, און מענטשן קוקן דאס אן ווי א ציל. אבער ער האט שוין פארגעסן אז ער האט עס געוואלט. דו רעדסט פון פון וועם אונז האבן יעצט. אבער רעדסט פון any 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 leadership position. Anyone וואס וויל זיין א רב, anyone וואס וויל זיין א therapist, anyone וואס וויל זיין א דאקטער, וואס וויל טון אין די ביזנעס און יענע ביזנעס, ער קויפט נאך א בילדינג, ער גייט אריין אין נאך א investment, like, ער נעמט אויף זיך נאך און נאך זאכן פארוואס? וועגן ער האט א גרעסערע window of tolerance, און פארקערט, ער ער דארף און ער זוכט און ער וויל מער מער challenges אין זיין לעבן. Okay, so דאס איז אין קורצן די window of tolerance. דאס האבן מיר דערהייבט. So איך האב דיר געוואלט זאגן אזוי, so אויב איינעמ'ס window of tolerance איז נאר אזוי ווי פון forty ביז sixty, okay, ס'טייטש. Any any לעבעדיגקייט אין זיין לעבן וואס איז נידריגער פון forty גייט זיין צו boring פאר אים און ער גייט זיין depressed, ער גייט פילן ווי ער קען נישט deal ן דערמיט, like ס'איז צו ס'איז צו אויסגעלאשן, ס'איז צו ס'איז צו אראפ. און any challenge אדער לעבעדיגקייט אין זיין life וואס איז העכער ווי 60 גייט ער אויך נישט קענען deal ן דערמיט, ס'איז צו גרויס פאר מיך, like איך קען נישט, איך פיל ווי איך פאל צאם. אויב זיין window of tolerance ווערט גרעסער גייט ער קענען handle ען challenges up to 70 און ער גייט קענען זיין okay מיט life אפילו ווען ס'איז אויף low און ס'האלט ביי 30 אבער זיין window of tolerance איז דא. כאפסט אביסל וואס איך זאג? אז ער דערהייבט ווייניגער מיינסט אדער ס'דארף נישט געשען מער כדי דאס לעבן זאל זיין? ביידע, ווייל זיין window of tolerance איז ברייטער. יעצט אויב זיין window of tolerance איז גאר גאר קליין, פון 49 ביז 51 איז דא זייער זייער ווייניג זאכן וואס ער קען deal ן, דער מענטש גייט נאר ארויסקומען פון בעט צו גיין מאכן א שיוצר אדער אדער גיין עסן עפעס און that's it, ער גייט צוריק לויפן אין זיין בעט, ער גייט נישט קענען engage ן מיט life אויך נישט, ער גייט נישט, like there is nothing going on in his life. Okay. אין אנדערע ווערטער, וואס אונז זוכן איז, אונז זאל מיר האבן ווי מער א ברייטערע life, ווי מער, און יעצט אזוי, פון ווי קומט דאס בעצם? Okay, אונז האבן זייער שטארק ליב צו גיין מיט attachment theory. אויב דו האסט א גוטע געזונטע past, און דו ביסט געבוירן אין א גוטע פלאץ, און דו האסט נישט געהאט, אגב, לאמיר זיך introduce ן צו איינע פון מיינע models וואס איך האב זייער ליב, איך רוף עס די ATM model, attachment, trauma, און meaning. Attachment מיינט פון ווי דו קומסט, וואס איז דיין history? מיט די. האסט געהאט גוטע attachment מיט דיין, ווי ביסטו געבוירן? וועלכע שטוב ביסטו געבוירן? וועלכע חינוך האסטו געהאט? וועלכע community ביסטו געבוירן? How איז די culture אין די פלאץ פון ווי דו קומסט? איז עס friendly? איז עס איז עס hostile? איז עס like וואס איז עס? Trauma מיינט וואס איז געשען צו דיך? איז געשען האסטו געהאט א געהעריגע געזונטע רואיגע upbringing וואס איז געווען זייער predictable אדער ס'איז געווען זייער צושטורעמט? און meaning מיינט וואסערע meaning האסטו אין דיין life? פארוואס ביסטו דא אויף די וועלט? Like ווי connected ביסטו צו די אייבערשטער, צו תכלית, צו תורה און מצוות? יעצט, און די אלע זאכן, אלע דריי זאכן זענען connected, ווייל אויב א מענטש האט גוטע attachment, קען ער בעסער deal ן מיט זאכן וואס איז געשען צו אים, ווערט ער ווייניגער traumatized, קען ער בעסער develop ן א גוטע meaning. Okay, meaning מיינט א משמעות אין לעבן. יא, און די זעלבע זאך פארקערט, אויב א מענטש האט געהאט שוואכערע attachment, איז any challenge וואס איז געשען צו אים traumatizing, און ס'איז זייער שטארק פוגע אין זיין meaning making פון וואס ער איז דא אויף דער וועלט. יעצט אייביג ווען איך ווען איינער קומט צו מיך מיט א issue, try איך צו זען ווי איז די ווי איז די issue לויט די דריי, דאס איז מיין אייגענע by the way, ס'איז מיין אייגענע בויך סברות. קען זיין איין טאג וועל איך מאכן א patent דערויף, אבער דערווייל דערווייל קען זיך יעדער פילן גוט דערמיט. So איך קוק למשל ווען איך קוק אויף די צווייטע שאלה, ס'קען sound ן ווי א ווי א meaning, like וואסערע meaning קען איך האבן אין מיין לעבן, מיין לעבן איז זייער boring, what meaning can I have? און איך קען כאפן מיט יענעם א שמועס און זעהן אביסל, I would interview אים on זיין attachment און on זיין trauma און זעהן צו דארטן איז עפעס געווארן messed up וואס דאס האט געמאכט אז אפילו וואס ס'קומט פאר אין דיין לעבן פילט זייער boring. למשל, איך גיי נישט זיין surprised אויב איך גיי רעדן מיט דעם מענטש, איך גיי טרעפן דעם מענטש און איך גיי זעהן אז ער האט א beautiful colorful life, like לאמיר זאגן אויב יענער איז חתונה געהאט, like אויב ער איז א adult, כ'גיי נישט זיין surprised אז יענער own ט א ביזנעס און ער האט א קאמפאני און ער איז creative און ער טוט זאכן, און נאך אלץ קען ער שרייבן דאס. אדער אויב ס'איז א teenager, איך גיי נישט זיין surprised אז יענער איז popular מיט friends און איז אפילו מצליח. פארוואס? ווייל זייער אסאך מאל, ס'האט נישט צוטון מיט וואס ס'געשענט מיט דיך אין דיין life, ווי וויאזוי דו deal סט דערמיט, וועגן זאכן וואס זענען געשען מיט דיך אין די past. אהא. So אזוי זאגסטו אז די זעלבע לעבן קען האבן גאר א אנדערע משמעות ביי א צווייטן מענטש. אין אנדערע ווערטער. זאכן זאכן וואס שטייט אין די יעצטיגע לעבן, פארשטייט זיך, מ'נעמט די גאנצע פעקל איז שוין אנדערש. די יעצטיגע לעבן, מ'כאפט עס אן, מ'פלאנצט עס איין אין א צווייטן, וואס קומט פון א אנדערע background, האט מסתמא אויך אנדערע תכונות, האט א אנדערע ATM מאשין, יא, און דער האבן Exactly, זיין זייער גוט, אינגאנצן האסט עס אנדערש. שוין developed אנדערש, א ATM מאשין, איך האב בכלל נישט געטראכט פון עס אנקוקן אויף די וועג, יא אמת, meaning, די ATM מאשין וואס א געזונטע מענטש האט אויף די וועלט קען deal ן מיט די רעגולער נסיונות, מיט די רעגולער הוצאות וואס א מענטש דארף האבן צו cover ן דורך זיין ATM. און ווען דו זעסט אז דו קענסט נישט. איז יעצט גיי איך קוקן וואסערע נסיון, וואס זענען די challenges וואס דו האסט אין דיין לעבן, איז די challenges וואס דו האסט אין דיין לעבן אזעלכע ריזיגע זאכן, וועל איך פארשטיין okay come on, דו ווייסט מיט וועלכע נסיונות דו deal סט, דו deal סט מיט עכטע עכטע שווערע challenges, און פארדעם געסטו דיך נישט אזוי גוט קיין עצה, פארדעם פאלסטו אסאך מאל אריין און דו פילסט ווי דיין life איז boring, וועגן דעם, טאקע ווייל דיין life איז באמת boring, אדער דיין life איז אזוי challenging, טאקע וועגן דו האסט גרויסע challenges, אבער טאמער איך קום צו דיך און איך זע איין מינוט, די challenges וואס דו האסט וואלסטו געדארפט קענען deal ן מיט, די boringness וואס דו לייגסט אראפ אין דיין life, די boredom, וואלט נישט געדארפט זיין אזוי שלעכט. וואלט נישט געדארפט פילן אזוי boring. יא, און און okay, so מיין מוז זיין אז עפעס איז דא אונטער דעם. אין אנדערע ווערטער, צום שלוס וויל איך צוריקקומען צו וואס איך האב געזאגט אין די beginning. א מענטשנ'ס עכטע געזונטע life דארף נישט sound ן ווי פון איין זייט האב איך נישט קיין אהנונג וויאזוי צו deal ן מיט life און פון אנדערע זייט איז life אזוי boring. אויב אויב איינער קומט צו מיך מיט די issues זאג איך אים גיי מיר קוקן לאמיר זיך גיין אויסטשעקן ווייסט איך מיין לאמיר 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 זעהן וואס גייט דא פאר און לאמיר זעהן ווי איז די issue ביי די A ביי די T אדער ביי די M. צי האסטו האט דיך געפעלט גוטע attachment, קום לאמיר create ן פאר דיך די נייע attachment, לאמיר צוריק בויען דיין connection מיט דיינע עלטערן מיט דיינע געשוויסטער מיט די community, לאמיר טרעפן נייע גוטע מענטשן וואס קענען דיך involve ן אין דיין life, trauma, אויב איז געשען עפעס צו דיך זייער זייער שלעכט און severe, קום לאמיר עס process ן, צו מיט IFS, צו מיט EMDR, אדער AEDP, whatever, כל מיני וועגן, היינט איז א וועלט וואס איז דא פול מיט וועגן וויאזוי צו process ן trauma, און אויב איז עס סך הכל נאר meaning making, meaning דיין attachment איז okay, דיין trauma איז okay, like basically האסט נישט געהאט קיין גרויסע traumas און האסט גוטע connection מיט דיינע עלטערן און דיין community און דיינע געשוויסטער און דיין family, אבער עפעס ווי stuck אין א meaning, קום לאמיר זיך אריינזעצן אין שול און לאמיר לערנען חובת הלבבות, לאמיר לערנען, לאמיר לערנען meaning, לאמיר לאמיר זען וואס מען קען, פארשטייסט? איך וויל נאך זאגן, פאר איך ענדיג, איך וויל נאך זאגן א ווארט פון שמעון ראסל, ער זאגט אז ער האט אמאל געפרעגט איינער פון די גדולים, מען זעט א קינד און מען ווייסט נישט צו די issues וואס די קינד האט דארף מען אים געבן מוסר, אדער מען דארף אים געבן רפואה, כאילו מען ווייסט נישט צו צו די behavior קומט אלס א trauma response אדער אזעלכע זאכן, און ממילא דארף מען זיך אפגעבן מיט אים מיט therapy, אדער דארף מען אים געבן מוסר. האט געזאגט אויב דו ווייסט זיכער פרעגסט דיך נישט די שאלה, ווען דו פרעגסט די שאלה איז ווען דו ווייסט נישט זיכער, זאגט ער למען הספק זאלסטו נישט געבן קיין מוסר ווייל אויב ער דארף בעצם therapy און דו געבסט אים מוסר, יא, דו ארבעטסט מיט אים אויף meaning, אבער בעצם דארף ער process ן זיין attachment injuries אדער זיין trauma history, קענסטו אים הרג'נען. so לויט די אידישקייט טארסטו אים נישט געבן קיין מוסר ווילאנג דו ביסט 100% זיכער אז אנדערע. ס'נישט קיין רפואה issue. יא, יא, קענסט עס שטייט דאך אין די גמרא, רבי עקיבא האט געזאגט, תמיה אני אם יש בדור הזה מי שיכול להוכיח. איך וואונדער מיך אויב ס'איז דא איינער וואס קען זאגן מוסר אין די דור. יא, ווייל כדי צו זאגן מוסר you really have to watch out not to cut off, יא, מ'דארף אכטונג געבן נישט צו אפשניידן די חיות פון דעם מענטש דורך דעם, אה, מוסר געסטו מיך נאך אויך, לאז מיך אפ מיט די גאנצע, איך האב שוין נישט קיין האפענונג בכלל יעצט. so, אייביג ווען דו האסט א ספק צו ס'איז M, קודם גיי צוריק צו די T און די A און מאך sure אז אלעס דארטן איז מסודר, נאכדעם קען מען גיין צו די M. Beautiful. Okay, די תשובה צו די שאלה איז צו א שאלה וואס איז געשיקט געווארן אויף three four seven seven six six three three four four, דהיינו אז דאס איז די number ווי מען שיקט שאלות אויף טעקסט אדער מען לאזט א קורצע קלארע message. די number צו לאזן צו מאכן appointments מיטן therapist יוסף זאב איז three four seven four seven zero eight one five one. א גרויסן שכוח יוסף זאב. Thank you פנחס.